Tini norokni i chini Dosarbari bisini 1 number ward ni romjagwi nai Moisanbari o norok tini chini Tipra Mothani rajano hamjagwi phaimani bo uddesho no twinai norok chwngno iro phaiyani bagwi meeting khaini bagwi norok chwngno reng honka. Obono kisa norok sai khna rwdi norokni kosto dukhuno tama tongo. Obo norok khe sai khna rwdi. Chini twini bagwi kosto, chwng twini bagwi hacham kuchung ma nwngte nwngte, chini bisima busuma kosto waisa obo soka. Chwng twini bagwi, rastani bagwi chwng obono naio. Chwng chini bagwi tai bo BJP sorkar chwngno twi rwnai, rasta rwnai hwnwi bandi bandiwi vote nao, chwngno twini bagwi bebostha khlai riya, chwngno lamani bagwi bebostha khlai riya. Ebore BJP sorkar rotonya, bo ano nok rwna hinwi niji sa. Chini bo document twlang paiwi, ang sud thaikhe rang nawi buphang nok khungsani pura chirok paikha, ang tak sudi upri rang mang maya. Ang tabukbo gorib borok. Chwng chumnani ri si emon kosto. Uko naidi chini ri, bwswk chaya makhlai chumui chwng sunni dore sute sute. Bwswk chwng obo saka tabuk 30,000 rang sunni dore ang tabuk sui tongkhu. Rotonya hekle document twlangwi tai ano 2 bosor wngkha. Tak ang nok maya. No, abono? Naidi chwng nugwi mano. Chini Dosarbari ADC village ni 1 number ward Moisanbari o chwngno tini borok niji se khobor ri nahanka. Borok aro program khlainani bangwi, borokni bwkhani kokno chwngno sai khna rwnani bangwi. Chini Maharaj ni, chini Tipra Mothano hamjagwi borok. Chwng, othocho chwng buino nok huk chini power aswk kwrwi phano rang rimaya phano borok chini je cholitro chwng bahai khe borokno twi dului tong. Ja mamano phano chwng bahai khe bagwi chongwi chalai obono borok hamjagwi chwngno rengkha. Chwng phaikha tini nukjago. Borokni yang lama taksa jora it soling sano se ongya kho. Chwrairok porina thanani 1 number ward ni 2 number ward thangwi ma pori Kolakheto kwchal ma thangwi. Lama hamya watwi phekle himlai miya. Twi ma nungo dongor ni o donga besini watwi phekle twi rumo. Yongla bwtwi rok abono ma nungo. Taksa jora Tripura rajyo o i obostha CPM thangkha 25 bosor. BJP phaikha tabuk 5 bosor running choli tongo prai. Ta onno khlaiya borokno phai phin nai phaiya borokno. Oboni pori borokno nok rwnai hinwi nai. Baksa borokno hai khlai suri thega rang rok nawi nai buphang rok chirok rwkha. Tai khana kha baksa borokno thani rang hajar kaisa kaisa khe nakha borok nok rwnai hinwi nai. Omo hai khlai bibhinno dhoroner chini borokno borok thokai chawi tono. Naidi iro nok huk kwrwi. Eto bosor Tiprasarokni tak phano hai khe tongo borok usuk kosto khlai ma tongo maisingni ri chum paimiya borok. Suri thega rang rok najak rok rang rok ma su sumiya thik mote gaham ma se gaham ma nungya nogo mairang kwrwi mairang kwrwi borokni bang onek osubida borok. Borokni ration bo kwchal ma ironi thekya, bazar bo kwchal ma, lama bo hamya tongmani onek osubida borok. Oboni bangwi chwng koi haro chini upor mohol level.